Pathian nih atu bantukin damnak a kan pek hna caah a biakinn thiang ah lunglawm tein kan phan kho hna. Tuchun ah Bawipa biathiang kan ruahṭi hna lai. Kai thimmi cu Matthai ngan 16 caang 26nak hi ka van rel duhmi a hmasa a si. Cucu kan hnu ah ka chimmi thawngṭha a peh kha si. Le hitihin thawngṭha rel kan duhmi cu Oh, sorry. A ngan 26, a ngan 16, oh, thawngṭha, Matthai thawngṭha a ngan 16, caang 26nak hin ka van rel lai. Mi nih hin vulei pumpi hi co hmanh sehlaw, a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo. A nunnak kha zeihmanh nih a caw ṭhan kho lai lo. Cun pahnihnak ah rel ka duhmi cu Johan thawngṭha ngan 16 caang 8nak hi a si lai. Thiang Thlarau rat tikah vulei cung ih mi kha sualnak an ruahning le zeidah a ding ti an ruahning le Pathian nih bia a kan ceih lai ti an ruahning ih an palhnak kha fiang tein a hngalhter hna lai. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh. July thla van phanh ahhin cun Kawlram in a chuakmi kan caah cun July thla hi kan siangbawi te hna a bik in Reverend Adoniram Judson le Ann Judson an rak phanh caan a si caah July hi cu kan thinlung in Kawlram le rami vialte nih CBC USA zong nih hmaizarh hi Mission Sunday ah hmang dingin timhtuah a si caah tuchun hi mission tuanbia kong zong hi van chim pah ka duh. Ih minung kan nunnak kong ah hin zeitin in dah khi vulei ah hin vulei pumpi hi co dingin i tim hmanh u selaw, hei co hmanh u selaw, kan thlarau hi kan nunnak kan sungh ṭung ahcun zeidah a miak a um timi kha hika zawn ah mission he pehtlai in van chim ka duhmi cu a si. Kan theih bantukin Kawlram ih a hmasa bik siangbawi te rami cu American Baptist Churches pawl nih an van thlahmi Adoniram Judson le a nupi Ann Judson kha an si. Le cucu American cu nan theih bantuk hin Europe ih hika ih America an rak pemnak cu zalong tein Pathian biak khawhnak ca ding a rak si. Europe ram ah hrem an tuar, hrem a tuarmi vialte nih zalong tein hika ram ah Pathian biak khawhnak ca ding ah a rami kha tam bik an si. Cuticun American hi Pathian a hman ve tikah Pathian bia kha sau bik ai nunpimi an si. Le cuticun vawlei America ram kha Pathian nih thlaw van chuah ih kum zabu 19nak chungah siangbawi kha tam tuk vawlei cung an thlah. Kawlram ah hin siangbawi an thlahmi hi kum khat ah hin 122 tiangtiang kha siangbawi an rak thlah. Cutluk tam cun siangbawi an rak thlah khawhnak hna zong cu siangbawi thawngṭha chimtu dingah khan ai pumpemi an rak tam caah a si. I pumpe hna hlah sehla cu kan ram ah rat riangmang ih siangbawi rak ṭuan ih khati bantuk ih Pathian thawngṭha rak chim ding khi a si kho lo. Zeitluk in dah pumpeknak Pathian a duhnak an nei timi tu kha kan ruahpiak hna ding a si. Caan tampi cu khi kha lio caan kha a sining kha ruat loin siangbawi te nih ramdang an kal tikah zeitindah khi Pathian hi an zum tak hnga maw, hrinṭhannak an ngei hnga maw ti tiang ih a timi zong an um ṭheu. Le ruat hmanh le zeitin dah an kal khawh ti tu khi rak ruah ding a si rua ka ti. Zeitin dah mi ram dang ah thawngṭha chim an rak kal khawh timi kha ruah ding a um ka ti. Le cucu Judson le a nupi Ann Judson hna Kawlram an rak phanh i cu 1813 a liamcia kum 200 leng maw? 1813 July ni 13 ah Rangoon khua an rak phan. Cu zong hmanh cu an rak a thawh ah hin Salem, Massachusetts in an van i thawh i, an van i thawh hi cu 1788 August thla ni 9 in an rak a thawh. Cu lio cu vanlawng um rih lo. Vanlawng hi cu 1903 lawngah Wright Brothers timi nih Dayton, Ohio ah siam hram an thawk. Cu zong cu ṭha ngai an siam kho rih lo. A zuang menmi vanlawng sawh a si. A hnuah vanlawng an siam hi cu vawleicung ralpi pakhatnak 1918 hrawngah hin raldohnak an rak hman khawh pah cang. Mah cu hlan ah cun vanlawng in zuan um ve lo i, tilawng in kal seh le tilawng hmanh zong cu sangpalawng phun a si, atu lio tinbaw bantukin kan fale nih ruah ding si lo. Cu tluk tiangin July, August, oh, sorry, khati i Salem khua in Massachusetts in an rak thawh hi cu 1788 hrawngah a si ko nak hin Kawlram an phanh hi cu a kum hrim an rau ti ko si. India ram Calcutta an rak phanh ah khan vei ah khi June thla ni 17, 1900, oh, sorry, 1812 a si. Cucu an hong phanhnak cu zeitluk in thla a rauh timi kha ruat i salate. A rau taktak. India kha tluk in an rau i rili cungah sau tuk an kal hnuah India khan kha tluk tlai an phan i, khati bantukin India an phanh kha England ram le America kha, American kha an rem lo i ral an doh lio si. Cucaah cun East India Company timi Mirang company pawl nih khati i Kawlram i, aw si lo, India i rianṭuannak nawl kha an rak pe hna lo. An rak pe hna lo i an rak timi hna cu American an si caah mu, vunrang le vunrang an si ko nain American an si caah khaka ram i Pathian rianṭuan ding kha Ann Judson le Adoniram Judson kha an pe hna lo i, cucaah cun khi anmah nih an timi hna cu India an phat thlakhat hnuah khan mah hi nan ratnak tinbaw in nan ram ah America kir ṭhan uh ti kha order an rak chuah hna. Le cuticun awlokchong in thawngṭha chim thiam lo an rak um, India khan rianṭuan kho lo an rak um. Zeiti awk an thei ti lo i, vai ah June ni 22, 1813 ah khan Georgiana timi tinlawng ah Ann le a pasal Adoniram cu an kai i, cucun Kawlram lei khan an hong zuang, an hong. June thla ni 22 an a thawhmi kha khi July thla ni 12 ah khan Rangoon phak hlan deuh, Rangoon tipi khi, river khi, tiva khi, a va chuahnak zawn khan hong pha. Rangoon tiva in, Rangoon tiva in van hrawn i Rangoon khua an phanh hi cu 1813 July thla ni 13 ah khan an phan. Cutluk cun India in Kawlram rak honnak ding hmanh ah thlakhat an rau cu mu, tinbaw in. Le khatluk in a harmi hmun ah khan an hngal bal lomi ram ah zeitindah thawngṭha chim an rak a thawh khawh ti kha fak deuh in tuchun ah hin kan ruahpiak hna ding ah hin ka duh. Cu lawng si lo, zeitindah Kawlram ah an phanh tikah Kawl siangpahrang hna nih cun vunrang mi an si le kha lio caan kha England nih khan khi a vai kha Kawlram a doh lio si caah, kha bantukin ral an doh lio ah siangbawi te kha vunrang mi an si, an hong phanh ve tikah khan mi nih khan Mirang, England Mirang ah an rel hna. Thawngṭha in ra ti an ruat lo. Kha lio ahcun ral a kan dotu an si ti an ruah hna i an tlaih hna, thong an thlak hna i Adoniram Judson bang hna kha thong chungah Inwa thong ah khan ka ti khan a rak um. Khati tiangin Inwa thong a tlak pah in Ngiangpilin thong ah ke in kal in an kalpi hna i an ṭhial ṭhan hna tikah Judson bang hna kha cu a ke zong a kawk dih i kha ti khan vai ah harsa tuk khan a rak um. Cu lio caan ah nupi Ann cu lungrethei tuk in a rak um i, a va i zan ṭapu sa choh an ti le khati Mirang pawl he biakamnak tuahnak ca ding i minthutnak dingah holh lettu i an auh lio ah khan Judson cu sau nawn a caam i cu chungah cun Ann Judson cu a pasal um lo karah khan October ni 24, 1826 ah khan smallpox hmaihu mu, hmaihu zawtnak fakpi in a tlanh, a khua sik i a tuar kho ti lo i khati khan kum 36 te lawng a si ah khan Judson nupi Ann Judson cu a rak thi. A rak thih lai i a chimmi cu, "Ka saya cu," a ti. Carson kha mu, a pasal Carson, sorry, Judson kha, "Ka saya cu ca ka ṭial kho lo, ka zawtnak a fak tuk. Thi cu ka ṭih lo, sinain hi zawtnak hi ka tuar kho sual lai lo ti ka phang, ti tu in rak ka chimhpiak te law," tiah bia a cah ta. Nu le va ai daw tukmi Jesuh Khrih thawngṭha chim ah Kawlram ah an rak pha i caan saupi zong an um manh lo. Kum no tein Ann Judson hna cu a nunnak a liam. Cu a nunnak a liammi cu zei ruang hmanh a rak si lo i Jesuh Khrih thawngṭha chim ruah bak, Kawlram mi ruang bak ah khan rak si. Adoniram nih cun a rianṭuan a van peh. Khati khan a rianṭuan cu a van peh i amah zong cu a dam lo ruangah 1850 ah khan USA ah a rak kir i cu ahcun rilipi cungah, India rilipi cungah khin a thi i, tinbaw cungah a thi i, cucun amah zong cu ruak fim tong loin tipi chungah an thlak i nga rawl ah a cang. Cu Judson nih cun Kawlram ah Kawl Baibal hi a rak leh i, Judson hi cathiam tuk, Karik holh le kum 12 a si ah hin Karik holh le Hebru holh ṭha te thiammi rak si. A fim tuk, cathiam tukmi rak si. Le college i professor ca zongah an rak sawm ko nain Anderson Theological Seminary i a kai lio ah khan ramdang ah thawngṭha chim duhnak fak tuk in a ngei i thawngṭha chimtu ah ka kal ko lai tiah kum no te si buin Judson zong cu a rak a timmi si. Khati bantukin Kawl Baibal khi Hebru le Karik holh bak khi direct in a leh i Kawl Baibal khi ṭha taktak a si. Midang Baibal hi cu mi nih an lehmi khan van leh chin, van leh chin in khati bantukin Baibal kan neihmi si. Kawl Baibal cu Hebru holh in ṭialmi Biakam Hlun, Karik holh in ṭialmi Biakam Thar kha anih a thiam caah a leh i khati bak tein Kawl Baibal khi nihin tiangah Kawl cathiam pawl, mifim pawl, Baibal thiamsang pawl zong nih an leh khawh ti lomi, an chap khawh ti lomi, hi bak hi a ṭha bik ti Kawl Baibal kha khati te khan Judson leh ning te rak umnak si. I Judson cu cuti bantukin rosung bik Baibal zong kha Kawlram ah a kan chiahtak i, cucun vulei ah ai thimmi cu Khrih thawngṭha chim a rak sinak te kha philh hlah usih law ti ka duh. Ka van kal ṭhan duhmi cu kanmah Laimi caah thawngṭha chimmi kan sin a rami cu Reverend Arthur Carson le Laura Carson an si. Arthur cu hika Columbus, Iowa khi a chuahnak si. Atu Laimi Khrihfabu bu khat kan um khi bu. Khika khin Victoria Camp kan timi, zuri sabah i nunnak ai tei kho lomi pawl zong Victoria Camp a umnak si khi mu. Mah khi Jason a chuahnak si. Jason zong hi high school a kai lio, a pa dam lo i high school kai lio ah hin lo hna thawh bu in a chungkhar a cawm i cuticun siang kaimi a rak si. Kha ruat hmanh si te. American zong kha lio ṭha ve rih lo. Lo hna an thlo ve ko. Atu bantukin sehzung ṭha ṭha um lo. Mu, khati bantukin rian an rak ṭuan i rian ṭuan bu te cun anih zong nih sianginn kha a kai pah i high school a dih hnuah Nebraska ah an i ṭhial i cuticun Bible sianginn awng in khati khan Kawlram ah mission rian ṭuan dingin a rak rat venak kha si. Ann he khan siang, sorry, Laura he khan siang kai ṭin si. Laura tu kha BTA an dih hnuah khan a kal hmasa i Kawlram ah a ra hmasa i cucun Arthur tu kha M.Div, BD a cawng ṭhan i cu hnuah cun Kawlram ah khan a rak ra i Kawlram ah an um hnuah khati khan Tayeh Meuh timi Kawlrawn ah kum 10 rian an ṭuan hnuah Arthur nih cun hika i rian ṭuan hi ka diriam lo. Rian ṭuannak dang kan hawl lai ti Laitlang a hong kai. Halkha khua kha hika hin kan ṭuannak ṭha tiah ai thim i cuticun Kawlram in Lairam ah rian ṭuan ding an hong kai i 1899 March ni 15 hrawng ah cun annih zong cu an hong pha ve. Cucu ṭhal khuapau, atu bantuk ruahsur caan si lo, Kawlram maw, atu bantuk ruahsur caan, fur caan si loin ṭhal khua hong pau i Lairam fingtlang ai dawh ling tiah Halkha khua ah Jesuh Khrih thawngṭha he an rak phan kha si. Kha lio Laimi kan dirhmun cu kan dirhmun rak chia tuk i siangbawinu zong nih khan a rak celh lo i an tlun zan ah zeitindah hika hmun ah cun ka um khawh lai? Na kalnak hmun paoh ah kan zulh khawh lai tiah ka rak ruat nain zeitindah hi bantuk minung lakah hin kan umpi khawh lai rak ti i zan khua mitthli he a rak ṭah kha si. Siangbawipa nih a rak hnemh cu mu. A si lo e, thaizing ah ni a tlang lai, ni tlang na hmuh tikah cun hitin na si lai lo, ti khan a rak hnemh i Siangbawipa nih a rak hmuh chungmi cu hika an thawngṭha kan chim lai i mi nih cun hlaphuahtu cheukhat nih Laimi saram bantuk ti khan hla an phuah i, sinain saram bantuk ti biafang kha a cohlang kho lomi nih khan an duh ve lo. Zeiti si hmanh ah saram bantuk kan si si lo ti kha cu ka ti lai lo nain zeitluk in dah kan rak niam ti cu kan niam taktak si. Ai kholh bal lomi, hnipuan fenh ai lomi, a nei lomi, siangbawinu a rak thlahmi hna, kuli a rak phurmi kha si, beer ai kaih i, cun nu nih le hika in la lawng in hniphur te kha, la kha vei a si. A tah tahmi si lo, la kha tin a tung in tah lo i ai hupmi khan rak si. Mu. Cutluk cun angki in nei lo i nu sining te lang dih cikcek te khan a rak ummi kha an si. Le cu lioah siangbawinu cu zan khua mitthli he a um. A thaizing ah siangbawi kuli a phurmi pawl cu kuli hlawhhlam ah an va kal. Pa nih khan an van hlam khawh ah siangbawinu he a van a zul pengmi nungak note, mu, teenage hrawng si men lai. Cu nute cu a hnuk bum nawn te kha si. Siangbawinu he holh thiam lo bu te khan an van a zul peng ko i Hakha an van phanh hnu hlawh a hlam ve tikah cun hmaipanh tein bye bye ti te rak ti lai aw, Lai holh in ka thei lo maw? Zei bia an chim kan thei lo, sinain caṭial ning cun hmaipanh tein a rak chawnh ti kha si. Le cu bak ah cun siangbawinu nih hi hna caah hin pei thawngṭha kan chim awk a si cu timi A thinlung ai thlennak kha vei Drummond nih dawtnak cu vawlei cungah a ngan bikmi a si timi holh kha bia rak ṭialmi, Korin kuat khat ngan 13 hrilhfiah a rak ṭialnak hi a rak ṭialmi dawtnak hi vawlei cung a ngan bikmi a si. Love is the greatest thing in the world timi kha vawlei cungah hin dawtnak timi a ngan bik timi kha rak ṭialmi kha siangbawinu Laura nih a theih tikah ziam he hi hna ca in pei thawngṭha chim ding kan si ti kha thinlung ai thleng. Te, thawngṭha chimnak ca ding ah hin te, a bia he a theng zong kha a rak si ve lonak cu a chung i rianṭuantu kha a um le cu rianṭuantu Thlarau Pathian nih cun mi thinlung ah rian a ṭuan i siangbawinu thinlung ah rian a ṭuan i cu kum note, nu note, nungak note nih cun a thinlung a rak thlen ko. Le cu nu cu ka rak chim cang bantuk nan i chinchiah dek maw? 2008 i CBC USA khawmpi vei ah hin Dallas i kan rak tuah lio ah thawngṭha ka chim pah, hi thawngṭha ka rak chim ṭhan i cu nute min cu min neih lo cu ṭha lo ka ti i Zing Biak Ṭha tiin min ka rak sak. Maw? Le kei cu ca ka ṭial paoh ah ka chim zongah Zing Biak Ṭha nih cun tiin ka chim peng. Maw? Le cucu kum note nih cun Jesuh Khrih thawngṭha cu a tuahsernak in, siangbawinu a rak zulhnak in, mithmai panh tukin bia a chim i a zoh i, cutluk cun siangbawinu cu kan Lairam ah thawngṭha chim duhnak ding a thlen bak ko. A si ahcun kan nu le siloah kan nungak vialte nih teh zeitin in dah Khrih thawngṭha nan chimnak dingah zei thinlung in dah nan thlen lai, mi nan thlen khawh lai timi kha ruah awk um ve tiah ka ruat. Cu bantuk hmaipanhnak muidawhte thinlung cu thinlung in a chuakmi si mu. Thinlung thlarau in a chuakmi si. Le cuti bantukin rianṭuannak cu a um tikah kei cu ka ti, July kan phanh ah hin ka lung a leng. Zeicahtiah hlan i thawngṭha a rak kan phurtu Adoniram Judson le Ann Judson te hna harnak an tuar, Khrih thawngṭha ruang i harnak an tuarmi le an temtuar ning vialte le nu le va i daw cikcek te um vemi kum no te an rak si lio i, i duh tuk ah i ṭhilami hna Jesuh Khrih ruang i thihnak mui zong i hmu lo i an rak a ṭhen i, Ann bang hna Carson, sorry, Judson a pasal hmuh loin ruak hna an rak fim komi te hna ruah hin thinlung in van ruahpiak khan zeitindah Jesuh Khrih thawngṭha nih nuva ṭaang zong a rak ṭhen hna i hiti tiang rak si khawh ti kha ka ruah hin ka thinlung in ka tuar ngai ṭheu. Ṭhal a hong chuah paoh ah khan March thla kan chuah ahcun siangbawipa Arthur Carson le siangbawinu Laura Carson kha ka thei peng hna. Kan Lairam ah khati bantukin thawngṭha an chim i cu thawngṭha nih nihin ni ah kannih zong a sermi kan si. Ṭhal caan a hong chuah ahcun ka thinlung in, siangbawite nih miphun niamte kan si lioah, mi hnipuan fanh aih awk zong kan nei lo lioah, kan caah thawngṭha chim an rak ra i, vulei sinak in hlawk dingmi pakhat hmanh a um lo bu ah, kanmah kan hlawknak, zungzal nunnak kan hmuhnak dingah thawngṭha an rak chim mu ti kha ka ruah tikah khan ka thinlung nih khan a tuar ngai ṭheu. Cucu siangbawipa zong siangbawinu he khati khan thawngṭha an chim i, 1908 April ni 1 ah khan appendix rilfong hlei zawtnak hin a thi ve. Kha lio sizung zong um lo, zeihmanh um lo i, Doctor East kha siangbawi, doctor, medical doctor kha a voi hnihnak, a pahnihnak siangbawi kan neihmi nih khan surgery a tuah ko nain, khati bantuk a pawfah kha, a rilfong hlei zawtnak kha saupi zohkhenh loin zual tukin um hnuah, khati bantukin surgery a tuah tikah sizung zong a um ve lomi hmun ah khati van tuah kha cu siangbawipa nih a nunnak nih a zo ve ti lo i, kum 48 a si ah siangbawipa zong kha mual a liam ve. Siangbawinu caan saupi rianṭuan ai tim lo i, mitthli he an tlun zan a ṭapmi tu kha mah te lawngin 1920 tiang kha rian a ṭuan i cu hnuah Laimi kha a rak kan tluntak ve. Laimi a kan tluntak lioah a celh lo bakmi cu siangbawinu nih khan an van thlah i 1920 cu ruat hmanh lo te, a hla tuk cu mu, a liam cia kum 100 leh tiah khan a si cang i. Cu ahcun a rak ti vemi cu, hi tluk i ka dawtmi, hi tluk i ka duhmi, hi tluk i ka tlaihchanmi Laimi Pathian zumtu hna lawng si loin zum lotu hna hi tluk duhnungmi hna van kaltak hi cu a ti le a mitthli a rak a thlak ve. Cu tluk tiang in Jesuh Khrih thawngṭha dawtnak a rak kan ngei. Le khati khan hika zuat ram tu anih tu kha mual a liam. Cu bantuk rianṭuannak cu kan Lairam ah Zomi Baptist Convention nih khan 1983 ah khan Chinmi vialte hi siangbawi te an hong phanhnak kum 100 a tlinnak 1999 tlin hlan ah hin zumtu, Jesuh Khrih zumtu kan si dih lai tiin thawngṭha kha chim an thok. Chin for Christ in One Century kan timi kha si. Cucu an van thok i kha lio ah ZBC nih kha mission rianṭuannak i tangka an rak neihmi cu Kawlram tangka in ting thum lawng an rak neih. Mah kha ting thum kha kha lio tangka thlen ret, atu tangka thlen ret si lo aw. Hika US kan phanh ah hin dollar pakhat hi fang 6 a si, cozah le cozah thlennak ah si nain Kawlram tangka cu hohmanh nih an herh lo, Kawlram cozah a sifak tuk le an caw lo, Kawlram tangka. Sinain a leng in kanmah US kan phanh ah kha a leng i tangka thlen ret cu dollar 100 hi a vai ah Kawlram tangka in 74, 70 hrawnghrang te khin tangka 1990 kum kha ti kan hong phanh ah khan cun kan kuat. Cucu a tam kho lo cu, atu bantuk 4000 hna si he cai khat lo cu, dollar 70 le dollar fangkhat kha 70 hrawnghrang te khan Kawlram ah rak kuat si. Le hi 1983 ah hin cun a niam tuk rih lai i, a niam deuh rih lai i, vai khi dollar pakhat khi 50 hrawng in hei thleng hna selaw ti ka tuakpiak hna tikah dollar 6000 hrawnghrang lawng hi ZBC, Chin Baptist Convention pi nih a rak neihmi si. Cu tluk cun Khrihfami zong minung kan sifah ahcun, minung thluachuah kan hmuhmi tlawm ahcun Khrihfabu ṭhawng lo cu aw. Pek khawhmi cu a tam lo cu. Ting thum hrawnghrang te an neihmi cun missionary 100 kan thlah lai ti si. Kum khat ah missionary 100 kan thlah lai ti kha, 100 thlahnak ah hi tangka cu um lo. Sinain zumnak he bak kan thlah lai an ti le. Jesuh Khrih thawngṭha chim dingah minung 100 kum khat ah an thlah hna i, cu thawngṭha chimtu hna chungin a cheu kha Lairam ah thawngṭha chim i a thlahtu hna kan sinah gospel team an rak rat kha a si. Cu i gospel team an rak rat lio ahcun mitthli he lawng tein thawngṭha an chim. A bikin an rianṭuanpi hawi nungak Ngai Za Siam Thlantlang an phummi kha kum 19 te si cu. Kum 19 te simi Ngai Za Siam te hna, khati bak khan Dawn Bual Cung te hna ti bantuk missionary pasarih bak an thih hnuah khan cun te thawngṭha an chim i hla an sak hi mitthli he lawng te an sak. ZBC, civuipi kan zawh Falam te hna, khati Tidim te hna, hmun dangdang kan kal ah hin aw, mitthli he civui zawh a si. Zeicahtiah Jesuh Khrih thawngṭha ca nunnak a pemi an hawikom hna, an van kaltak hna i an ruksai, an puan te he, an thil te he. Civui i hla an sak hlan rep ahcun kan rak celh lo. Halkha a si, Thlantlang a si, cu lawng te cu civui kan tuah paoh ah thil a rak cang tawn. Le cu rianṭuannak cu Kawlram a buai tikah khan pehzulh awk kha rak har tuk i, sinain an ṭuan chungah khan kum khat ah hin zumtu thar hi 2000, 2500 ti bantukin an van hmuh hna i, Kawlram hong buai, 1988, Kawlram ṭapilung, Kawlram dihlak buainak a chuah khan cun thawngṭha chim awk ṭha lo tuk i thawngṭha chimmi zong kha cozah nih chimnak nawl zong an pek hna lo caah khan an har tuk i thawngṭha chimnak a ṭhat lo tikah cun thawngṭha chim loin khati mi zumtu thar, zumtu thar hna tu kha an rak umpi deuh hna. Khati bantuk an umpi hna i annih nih cun thawngṭha khati biatak te chim awk a ṭhat ti lo caah Kawlram sining cu atu bantuk sining ṭheu cu si, thawngṭha chim kho lo an um. Le CCOC rianṭuannak kan timi kha saduhthah ning tlukin ṭuan khawh a si lo nain van ngawl a hau ko i 1990 kum kua cu kan ngawl hau ko tiah an ti i an van ngawl tikah Chin mi nih, Khrihfa mi nih nihin ni ah kan miphun nih kan sungh bik tiah kan ruahmi cu CCOC program ZBC nih a dinhtermi kha si. Mi nih thawngṭha an hlam tuk. Mi nih khan thawngṭha kha theih an duh tuk. Cucun zumtu thar pawl hna zohkhenhtu khan nei fawn ti lo. Cucu kan van kaltak hna tikah khan a cheu Buddhist an cang ṭhan, zum lotu an cang ṭhan, zohkhenhtu ngei lo ahcun anmah tein le an a chim kho fawn lo. Kha dirhmun ah an um tikah khan kha CCOC rianṭuannak an rak ngolmi kha kan sung tuk e ti tiangin rak ruahmi cu a si. Cucaah cun Pathian nih phundang ah rian a ṭuan i hika ram ah mi tampi van kan thlah i dollar ram ah kan van len hnu ahcun Pathian nih Khrihfabu cio zong thluachuah kan pek, biakinn zong a kan pek, thawhlawm zong kan van pe hna, zumtu tampi nih Pathian thluachuah Lairam te hna thawngṭha chimmi vialte nih zei kan ti lai, thluachuah cu, Pathian thluachuah cu miphun in an van kan pek tikah ramdang kan hong phan i CBC USA nih International Chin Baptist Mission timi kha Mission Department hruainak in kum 2013 July ni 13 kha hi ti zasan te Kawlram an phanh ni kha hmangin kan thok ve. Kan van thok ve in atu ah hin dollar tam tuk in ting kan an in mission rian kan ṭuan kho. Le cucu zeitluk in dah sunlawi? Dollar ram ah kan leng kan ti lai maw? Zeitluk in dah dollar ram ah kan len khawh? Hi dollar kan neih khawh, income kan neih khawhmi cu kanmah tuahsernak ti si maw? Tuahsernak si hlah e. Zeitin in hme kha lio kan chan le pipu hna chan le chan ai thleng cang kan ti. Kum 2000 kan phanh hnu zongah kanmah tein zei tuah khawhmi kan nei lo hi cu. Cathiam lo zongah rian damte ṭuan khomi cun dollar tampi kan ngah kho, inn lo kha kan nei kho cang. Cuti bantukin rianṭuannak cu a hong um i, thlanglei Lairam ah hin aw, Kanpalet ah hin inn dawh taktak kan sak. Cucun Paletwa ah kan sak, ka ṭuan lio khan aw, ka ṭuan lio te ko si. Zeicahtiah tangka kan thawhmi, tangka kan hmuhmi vialte khan. Cucun Mindat ah kan sak. A ruang cu mission rianṭuan ah hin te, Catholic hna nih mission rian an ṭuannak ahcun inn ṭhaṭha an sak le kha bantuk inn ṭha tuk a sami kha cu Pathian zum lomi hna nih cun an zum deuh hna. Zeicah? Inn ṭhapi zong a sa khomi cu an mit hmuh khawh cem inn ṭhapi kha si. Cu bantuk lakah cun inn ṭhapi kha sak ka rak hau ve. Le cucu anmah zong nih hi tluk i inn ṭha Khrihfa mi nih a kan sakpiak cu ti ah khan ruahchannak an van nei ve i Kanpalet lawng bak ah khin ting 600 hrawng kan rak hman. Mu, Kawlram tangka in missionary kan thlahmi hna cawmnak, inn saknak, biakinn vialte he kenkip ah kan sak i Khrihfabu zong kha tho law kan ti le Khrihfabu kip nih biakinn kha van sak a si. Cu bantuk i van sakmi biakinn kha kenkip ah hong kar i dollar ram i kan len hnu ahcun Pathian nih thlaw kan chuahmi kha cu dollar cu kanmah lawng ei loin thlanglei Laitlang ah Mindat, Kanpalet le Paletwa le Kankaw peng ah khan Pathian thluachuah kan hmuhmi hna cu a hung luang i, mission rian kan van ṭuan i, nihin ah cun kan Chin ram hi Khrihfa ram ah a cang. Thlanglei ram zongah Khrihfa an si dih ngawt. Mu. Ṭhanchonak te cu a ṭhangchomi an tampi nain a ṭhangcho lomi cu an um ve rih e. Cu bantukin minung an hong phanh tikah hin zeitindah cu vialte cu a si khawh? Tuchun caan i ka ngaihchiat cemmi cu tutan i kan tu lio i kan ram a buai i Pathian lennak ram, Pathian kingdom, Pathian ram ai bunhnak kan Chin ram ah atu lio dirhmun kan phan hi cu ngaih a chia tuk. Tuar khawh ding kha si lo. Kan tuar kho lo. Zeicah thisen in kan cawkmi ram dawh si cu. Jesuh Khrih nih a thisen a cawkmi ram si cu. Ziahziah chung i ummi vialte kha Jesuh Khrih zumtu kan si. Carson siangbawi nu le pa hna nih nunnak pek tein thawngṭha kan chim i Herbert Khup te hna, kan siangbawi te hna nih nunnak an pek i, cuti i thawngṭha, cu thawngṭha nih a sermi miphun kan si tikah atu bantuk i kan ram a can hi cu tuar khawh ding dawk a si lo. Cu ruangah dawhaw Pathian rianṭuantu pastor zong nih hin atu lio politic ah cun politician kan si lo nain bia zong tam deuh hmanh hi kan chim lengmang nak si cu. Kan ti khawhmi kan miphun nih a um lo. Nihin ni tiang kan dirhmun hi cu Pathian nih a kan umpi i Khrihfa zumtu vialte nih biatak te thla kan cam lawngah Israel miphun pawl hna ral an doh lio i an ral le an ral, anmah le anmah an i do i teinak an hmuh tawn bantuk kha a si kho ceu ding kan si. Cucaah cun daithlan awk kan ṭha lo, thla biatak tein cam kan hau. Caan tam ngai ka hman, hmang ko ning ka ti. Le cucu thawngṭha khan van kal ka duhmi cu thla si tiah cun kan thawngṭha ah khan kan hmuhmi cu fiang tein kan rel i kan van hngalhmi cu Matthai thawngṭha cung kan Bawipa Jesuh Khrih nih, "Mi nih hin vawlei pumpi co hmanh selaw a nunnak a sung ṭung ahcun zeidah a miat hnga? A miat lai lo, a nunnak kha zeihmanh nih a cawk kho lai lo," a ti. Ruat hmanh i si, kan vawlei hi a ṭhangcho deuhdeuh, hi ka American ram kan umnak zong hi vawlei a ṭhangcho i a bikin vawleicung ralpi pahnih hnuah minung kan ṭhangcho i secularization, vawleicung i minung sinak, sehthiamnak, zeidang vialte ṭhang i Pathian kutneh kha minung thiamnak kutneh nih duhsah duhsah na thlen i, cucaah Jesuh Khrih thawngṭha nihin ni ah an zumh ti lo ruangah American ram te hmanh zong hi hitihin Khrihfa sinak ah a ṭum tuknak a si. Hi America cu um seh, Europe ram cu biakinn a phami an tlawm tuk cang timi kha kan chim lengmang. Biakinn lianlian ṭha tukmi an sak, an architecture sak a ṭhat tuk ning. Cu bantuk biakinn ṭhaṭha vialte cu ai khawmmi an um ti lo. A cheu cu Muslim biakinn hna an cang men. Maw? Khati bantukin a hong um tikah zeitindah kan vawlei hi a si kun ne? Ruah awk ummi cu kannih nih cun hi bantuk thil a cangmi Pathian nih a kan thlah ning hi kan ram caah rianṭuantu ding lawng si loin hika ram hrimhrim ah thawngṭha chim i a ceunak a phurtu ding bakah a kan thlahmi kan si ti cu el awk um bak lo. Cu tluk cu a kan thlah ning si. Cucaah cun kannih nih hin vawleicung sining nih a tei cangmi nitlaklei ram ah hin thawngṭha chim kan hauhnak cu annih cu vawleicung chaw in nunnak cawk ai timmi si cang i vawleicung chawva suingun nih minung kan nunnak a cawk kho lo. Cawk khawh si selaw cu vawlei pumpi hi ngei an a timi hihi vawleicung chawva suingun nih hin vawlei pumpi an ngeih zongah zungzal nunnak minung nih kan nei dingmi an cawk khawh lo caah cu a cawk khotu ding cu kan Bawipa Jesuh Khrih a cawk khomi cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng kha si. Jesuh Khrih thisen lawnglawng hi kannih a kan cawhtu le kan tlanhnak a si. Cucu Jesuh Khrih nih fiang tein a chim pengmi si ko. Nunnak kha zeihmanh nih a caw ṭhan kho lai lo ti. Tuchun ni ah Jesuh Khrih a zum lomi kan si ahcun, Jesuh Khrih ah hrin ṭhannak a hmu lomi kan si ahcun, kan nunnak hi ruah a hau i zei nih dah cawk lai ti kha kan ruah a hau. Jesuh Khrih thisen dah lo nih cun kan nunnak cawk kho ti um lo. Chawva suingun tampi kan neih zongah, motor ṭhaṭha kan neih zongah, hiti bantukin kan nunnak hi zungzal nunnak ngeih khawh dingah a kan cawkpiak khomi thil, vulei thil a um lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng si. Jesuh Khrih lawnglawng nih a kan tlanh khawh. Cucaah cun pei Jesuh Khrih nih khan zeitindah a rak ti tiah cun, Thiang Thlarau rat tikah cun vulei cungmi kha sualnak an ruah ning le zeidah a ding timi an ruah ning le Pathian nih bia kan ceih lai ti an ruah ning i an palhnak kha an hngalh khawh lai a timi kha si. Vulei cungah hin thil kan tuak ning hi, tiah vei ah zei kan ti lai? Vulei cung i sualnak kan timi kan hmuh ning zong khan kan palh. Cucu zeidah ti duhmi si ah cucun, keimah hi misual ka si ti kan hngal lomi kha Thiang Thlarau rat tikah cun conviction kan timi kha, lungfiannak, lungpemnak an pek hna lai timi kha kanmah sualnak hngalhfiannak kha si a chim duhmi cu. Mu, Laiholh van leh ah hin sullam dang a hong lo tuk. Zeidah di tiah ti cun, when the Holy Spirit comes, it will convict the world of sins, righteousness and judgment. Mirang ca tawite a fiang tuk. Mu, kan holh kha a tla vei ah a tlin ve lo deuh ca zong a si pah. Thiang Thlarau rat tikah cun vulei sualnak le dinnak kan timi le biaceihnak kan timi hi fiang tein a kan hngalhter lai ti khi si. Cucaah cu tuchun ah kannih vialte zong nih kan fian awk a herhmi cu misual pei ka rak si hi ti hi kan fian bak a hau. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak lawngin kan hngalh khawhmi si. Kanmah nih ka hngalh ah kei cu misual kan si ti sawh si lo. Zungzal in hremnak a ing ding, nuncang hmunnak a co ve lo dingmi sualnak ngeitu ka si ti dawh i hngalh hau cu. Cu kan hngalh lo ahcun lungthlennak ti um kho lo. Kan hngalh ahcun siangbawi te hna nih an lung an rak a thlen i, Adoniram Judson te hna zong nih thawngṭha chim duhnak hi zeal timi kha Mirang nih mu, duhnak fak tuk an rak ngeimi bantuk, Pathian thawngṭha pei chim ding a rak si ti an hngalh khawhnak bantuk thinlung kan neih ahcun aw, vulei cung chawva suingun kan timi hi rian kan ṭuan la lo ti si lo. Rian kan ṭuan lai nain vulei cung chawva suingun kan timi, inn le lo kan timi le motor ṭha kan timi vialte pakhatnak ah an cang kho lo. Jesuh Khrih bak pakhatnak si, Pathian a si, Thlarau Pathian hi pakhatnak si. Cucaah cun kannih vialte nih hin hi bantuk theihfiannak kan nei i, dinnak kan timi Pathian lawng pei kan dinnak a si ti kan hngalh i, Pathian nih bia kan ceih te lai. Zum lotu hna, Jesuh Khrih a hngal lomi, vulei duhnak lawng a tlawng i Pathian a zum lomi cu Pathian biaceihnak ah kan ṭhu te lai ti kha kan i fian ve lo ahcun, Thlarau Thiang nih lungfiannak a kan pek khawh lo ahcun, kan co hnga dingmi cu thihnak a si, zungzal thihnak a si. Cucaah cun dawkaw, vulei cung thil nih hin kan nunnak hi a caw kho lo e, tiah Jesuh Khrih nih a rak chimmi kha si cu. Mi nih hin vulei pumpi co hmanh selaw a nunnak a sung ṭung ahcun zeital a miak hnga maw tiah a rak ti. A miak lai lo, a nunnak cu zeihmanh nih a caw kho lai lo tiah a rak chimmi kha a si. Cucaah tuchun ah hin kan dihlak te nih kan zumnak hi tuak aw selaw, zoh ṭhan selaw, Jesuh Khrih zumnak in ka nung maw? A tak in kai hngal maw? Cucu kai nunpi maw? Nihin ni ah Jesuh Khrih nih hin ka caah nunnak dihlak a pek ahcun kei nih teh zeidah ka pek? Nang ca keimah ka thi. Nang ca keimah ka thi a ti mu. Kei ca zeidah na huah? Hlaphuahtu timi kha zeidah Khrih caah kan tem ve? Zeicahdah Khrih ca, zeitindah Jesuh Khrih ca kan tem in ve? Ruat hmanh a si ti. Siangbawi te hna kan chimmi cu ngaih zong a chia, lung zong a leng ka timi kha a bik ah tu lio ah hin lunglen thlak tuk. Kan ram le kan miphun ca chawva suingun kan pek hna i a ṭuantu nih maw vision kan neihmi vialte kan ram khi Pathian biakinn thiang ah cang dih te hna seh ti vision kan neihmi a tak in rian kan van ṭuan ṭi hna, chawva suingun nan pek i kanmah CBMC lila zong nih atu ah Paletwa ah missionary pakhat kan nei, Zakhan ram ah missionary pakhat kan nei, Naypyidaw ah missionary kan nei. Hihi cu zeitluk in dah nan thinlung nan tuak cio? Atu ka chimmi cu hi kanmah neihmi lawng van si loin CBC USA nih mission rianṭuannak ca dingah ti saduhthahnak vision Pathian nih a kan pekmi kha dawh ka chim cu. Cu vialte cu an rawk dih lai maw? Bawipa nih a siang lai maw? Zumtu vialte kan thlacamnak he Bawipa nih a kan leh lai, thla kan cam ahcun. Kan ram hi Khrih lennak ram si lai. Vawlei cungah Philippine lawng Khrihfa ram a si, Catholic an si a tam deuh. Kan Chin ram lawng hi dawh vawlei cungah Khrihfa ram si cu. American hna cu Khrihfa ram ti cu an duh bak lo cu. Holh ṭha lo an rel cu. Kannih nih cu holh ṭha lo kan ti lo. Zeicah a si ko? Jesuh Khrih ca a nungmi kan si. Jesuh Khrih ca hi pin le zeitluk dah kan a pek ngam ve lai? Kan nunnak he Bawipa ca kan a pek ngam lai maw? Vawlei cung chawva suingun lawng hi kan nunnak, zungzal nunnak a kan petu a si kho lai maw ti hi ruat selaw, a si kho lo. Bawipa thisen in tlanhmi kan si ti hi kan a fian i Khrih lawnglawng kan nunnak a si ti kan fian ahcun Jesuh Khrih nih a thisen in a kan cawkmi zungzal nunnak kan neihmi hi lunglawm tein kan cohlan khawh lai. Cucaah cun vulei caah hin kan nunnak hi kan nun chung caah rethei ngai rianṭuan ko hmanh selaw, Bawipa ca rianṭuan hi philh hlah si. Kan thinlung in Bawipa Pathian hi philh hlah si. Kaltak hlah si. Vulei chaw hi, vuleipi hi co hmanh selaw, kan nunnak hi a sung ṭung ahcun zeidah a miatmi a um ti kha Jesuh Khrih nih a kan halmi si. Na nunnak hi vulei cung chawva in khat hmanh selaw, zungzal nunnak na co ṭung lo ahcun vulei cung na nun chung na hlawk lai maw? Na hlawk kho lai lo. Kan miat hleimi um lo. Jesuh Khrih lawnglawng hi khamhnak tling a kan petu si, kan nunnak si ti kha tuchun ah hin thei cio u selaw. Cuti te cun Khrih hi, Jesuh Khrih hi, Pathian hi, Thlarau Thiang hi philh hlah u sih, a caah rianṭuan sih, a caah nunnak a pe si ti kha sawm kan duh hna i kan chimmi cu Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pek piak seh.